na mapaabot asin mapaliwanag kan mga lakdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB. Madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kan namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB. Tudi sa GB. Impormasyon, edukasyon, aksyon. Namibidan sa Albay, dinadaba kan banwaan sa mong Congressman Joey Salceda. Dakul na programa gabos inaksyonan kan sa muyang Congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang-iba ka, idol kang talaga. Sa kabataan, bidang-bida ka. Sa Tudi Albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Oh bella ciao, ciao, ciao. Stamattina mi sono alzato e ho trovato l'invaso. Oh partigiano, portami via. Oh bella ciao, ciao, ciao. Partigiano, portami via, che mi sento di morire. Bueno, Diyos maray na hapon sa Satuya Gabos. Welcome sa programang 2D sa GB. Aldaw na Webes, Pecha 22 na po kan bulan na Abril 2021. Tangaran po kay ni Kaning nasa t-shirt ko. Tangaran ni Congressman Joey Sarte Salceda. Kuya Jun, dyan sa control. Aga po si Councilor Nom Dawal Kanman ito. Kasarabay niya ito sa pagkatod kan programang ini ang satuyang pagiriba dyan po sa 2D Congressional Office sa panginginot po ni Chief Operations Officer Justin J. Bulaños. Yaon man dyan si Kuya King, the Weatherman Reginaldo. And of course, si Kuya Mundaen, si Sir Tots Di Solo, si Sir Ian Buena, Jos Barcelon. Siyempre, yaon dyan si Carla Briones with Jean Rose Andes. On Samuya po mga muses. At the same time, yun na sa admin, si Ate Erika, saka si Ate Hazel. Kami po nangungumusta si naglalaom na kamuna sa maray na kamugtakan sa mga oras na ini. Ang samuya po paginganyar na padagos po kamo na magsunod sa pinapatupad na minimum health requirements. Katakot po kan sa tuyang pag-ingat sa COVID. COVID is still around. Ang samuya po pagtaon ni Diyos mga balo, siringman.
Duman po sa mga frontline workers niya to, lalong-lalo na ang sa tuya mga health workers. Napadagos po na nagsasakripisyo tanganing mailikay kita sa anumang pong mga padagkasin na patanid. Kaya ni pong pandemic. Maray na hapon man sa mga parantabay niya to sa Segundo Distrito kang probinsya ng Albay, po dyan sa Rapu-Rapu. Diyan po sa munisipyo Kanma nito, digdi sa siyudad ni Legazpi, diyan sa Camaligas, Sindaraga. Pati na po ang bilog na Albay Province. Ang Kabikulan, siring man po ang mga inaabot pa kan signal kan DCGB. Lalong-lalo na itong mga nakantabay po diyan sa Facebook Live. Sa paagi po kan DCGB News Online. Magandang hapon po sa kanilang lahat. Sa liwat padagos po kitang magsunod lang sa mga ipinag-uutos po ng ating pamahalaan tungkol po dito sa pagsuot ng face masks, face shield, ang pag-maintain ng physical distance, and of course ang pag-iwas sa mga matataong lugar. Pati na po ang ugaliin lagi ang paghugas ng kamay sa pamamagitan po ng sabon at tubig o kung hindi man yung tinatawag nating mga hand sanitizers. Maray na hapon kay Manoy Tonyo dyan po sa Malubago, si Manoy Tonyo Balmedina and family. Si Ringman, si Primong Vicente, si Sawa. Pading Lito, maray na hapon sa imo. Yung mga parantabay niya to dyan sa Purukwan, sa Manito, sa Guillermo Peñarobia family. Magandang hapon po sa inyo. Happy birthday pala kay Sir Diego Jigs Barameda Bruce. Happy birthday tabi sa imo, Sir Jigs. Tibaad lamang ko na matipsikan an tudi sa GB nin pizza. Oy, sabi ni Jocelyn Villanueva, present po da sinda dyan sa Putyaw. O maray na po sa kabos ng parantabay niya to dyan sa Putyaw, Pilar, Sorsogon. Ali po yan kay Jocelyn Villanueva. An Putyaw ba yan? So yan din sa inutan kan bilyar mo. Ano? Kung minsan dakulon dyan, pagkagad dakulon dyan na pigdidiskargang sira. Siyempre, happy birthday man po kay Municipal ABC President Honorable Jopet Fernandez kan Libon Albay. Ali po yan kay Board Member Giselle Richard Salceda. Ali man dyan po sa 2D Congressional Office, asin man sa programang ini. Happy birthday po, Sir Jopet Fernandez kan Libon Albay. Siri man, happy birthday man kay Barangay Kagawad. Kay Barangay Kagawad, Salde, Abion, Dalde. Dyan po sa Barangay Kawit sa Manito, Albay. Kunyaon pa dyan sa grupo, sina Kagawad Supat, Kagawad Pading Mike Binyas, Kagawad Jerry Arisapa, si Ringman, si Secretary Lauren, si Lau Bernal. Kunyaon pa kamo dyan kay Barangay Kagawad Salde. Enjoy! Dahil na ako maotro. Kagawad Nalds. Dahil na ako maotro.
Garupig kukugay ang tulako. O, sa inutan palang kandanlog, ini pong putyaw ade. Haloy na kayang di ako nakabiyay pasiring sa Sorsogon. Ang ultimo ko garong pagpasiring dyan sa Sorsogon, ang biyay pa dyan sa JB Line. Labi ng 30 taon. Dyan po sa rutang Sorsogon-Gubat, dyan baga Kuya Jun, ang nagabiyay dyan, mga jeepney ade. So jeepney kan JB Line. Nga laso na ko pakailing ko primero ta. May ticket. May ticket ang jeepney. Tapos may konduktor na nagbibitay-bitay duman sa likodan kan jeepney kan JB Line. Uyugon mo Kana kaaging aldaw nagkaigwa po ni launching kana edible landscaping sa barangay project dyan po sa Pulangi, Albay. Pinanginutan po ini ni Kapnonoy Adrian Salceda, siringman sa suporta po ni Congressman Joey Sarti Salceda. And lalong-lalo na po ang suporta kan barangay captain. Dyan po sa Lugan, Kamalig, Albay, si Barangay Captain Isabel Dino. Akan Elmero DC Integrated Farm. Ano daw kung makakao naman kita dyan ki masira mo na Asian salad. Kana kaaging alda mga tugang, kana kaaging aldaw tabi mga tugang na kuan na po ang approval o ang pagsuporta ni Presidente Rodrigo Duterte asin kan saya pong administrasyon duman po sa Science for Change Bill na pinag-author ni Congressman Joey Sarti Salceda kan 2nd District of Albay. At the same time siya man po ang chairman kan Committee on Ways and Means. Ini pong Science for Change Bill saro po ining lakdang na kunsain tatawan po ni gabat an R&D. Pag sinabi tang R&D, Research and Development. Sabi po ni Congressman Joey, ang Pilipinas databi sa 90 major countries na daog ta sa natabi ang Algeria and Sudan pag-abot duman sa research and development spending per capita. Uyugon mo But sabi yung tabi kay ni mga tugang, ang Pilipinas po sa 90 mayor na mga nasyones, ang Pilipinas po diit an investment pag-abot po digdio sa research and development. Sabi pa ni Congressman Salceda, kung hilingon niya to, adalan niya to, analisaron niya to, ang Pilipinas databi mayaman na maray sa natural resources. Siring man matitibay ang mga tao. Kaya lang, inidatabi mga resources na ini, both natural and human, do not determine the wealth of nations. Kay puan man giraray na magkaigwani na investment ang satuyang nasyon sa pag-isi, pag-research, pag-aram, asin pag-ibon ni na marirain ng mga programa na nakabase sa research. Pinagbaing niya po, pinagmensionar niya po ang mga saradit, asin mga nasyones na kulang ang mga rekursos naturales, lalo na ang Israel, ang Netherlands, Singapore, asin South Korea, alagad ini po ang saro o nagkapira sa mga pinakamayaman na nasyon sa bilog na kinaban, ninhuli ta halang kaon po ang sa indang investment pag-abot digdi sa research and development.
Dahil man tabi, Jocelyn, nag-intremis man sana ako. Ang last na pagpasiring ko dyan sa Sorsogon, siguro February last year. Diyan tabi sa gubat sa Lula Sayong sa resort. Looking for a lover who needs another. Don't want another night on my own. Wanna share my love with the one. Padagos pa po ang pag-akseptar ni na application digdi po sa mural painting competition Some hot stuff. ni Nonoy Cap Adrian Salceda. Sagot po ini sa Pizza 24 on a first come first serve basis. 30 sa nadatabing team asin ang kada team igwa kitulong miyembro. Asin dapat residente kan Pulangi, Albay. So ang orientation gigibuon po sa Abril 25 aldaw na Domingo. Alas 3 nin pagkahapon. Asin ang contest proper mapuon po Abril 26 hasta 28. Pag 29, awarding na po kan mga prizes duman sa mga manggagarana digdi po sa mural painting competition. Oya po ang tema kanasambit ng competition, One Pulangi, One Town, One People. Tapos nakaangkla po ini sa pigaapod na Hearts. Ang Hearts tabi, ambot sabihon, health, education, agriculture, rural infrastructure, tourism, and small business. So ini ang magiging agenda, executive agenda ni Nonoy Cap Adrian Salceda. So ini po ang lugar kung saan po magigibo ni mural painting sa mga concrete walls tabi dyan sa upland areas kan Pulangi. Ang champion makaka-receive ng 10,000 pesos. Ang first runner-up, 8,000. Second runner-up, 6,000. Third runner-up, 4,000. And fourth runner-up is 3,000. And consolation prize of 1,500 per team. Heart out, no reason. Paburo ko na kabubag paristro. I dialed about 100 numbers lately. I'm bound to find somebody home. Gonna have some hot stuff, baby, this evening. I need some hot stuff, baby, tonight. 22 minutos makalihis na po ang alas 4. This evening. Usong-usong ngunyan ang trangkaso. Kaya kunting ingat. Ang trangkaso baga, coronavirus man yan. Tama ako tabi, Direk Edwin. Di ba ang flu? Coronavirus man an. Kaya lang ba kung 19? Ang coronavirus baga, pag tinamaan ka ni, garo man sa mga simptomas, garo ka man sa nasumay ka trangkaso. Kaya ingat po. Kana kaaging aldaw, malain sa pagmati ko. Ang ginibo ko baga tabi, Kuya John, so pigaapod bagang panghimasma. Panghimasma. Ang ginibo kan sa kuyang girlfriend, na yung nanay na kan mga aki kong nyan. Nagtutong siya nin bagas. Nagtutong nin bagas tapos inula ang kitubig. Habang nagkikiri-kiti pa tapos pinasangab sa kuya sa steam. Medyo guminaan talaga sa payo ko. Tagaro panuunin na tabi po sa miririndal. Panuunin na phlegm. Pero uning kapot-kapot ko digdi. Iba man ang gamit niya sa pag-imasma. Iba man sa gamit niya pag-imasma. Igwa siya kigaro lauga na green. Garo bawal kaya din yung green. Tapos may puting towel. Ngunyan, ang laog kay ni ong green na ini Kuya John. Pigsisirip ko, nailing ko, garo manang ribo tapos 500 pesos. Unin na sa garo mangko. Manang ribo tapos 500 pesos ang laog.
Tapos uning nagpapaimas man, nakataklob din puti na tuwalya. Ano daw kung epektibo man ini man ito nyo? So hot stuff, baby, this evening. So hot stuff, baby, this evening. Ini pong virus na pinag-aapod na community pantry, madaliun po so pagulakit. Pati so Armed Forces of the Philippines, naulakitan ka ini. At nakaaging aldaw, yung Armed Forces of the Philippines, nagduman po sa Maginhawa Street, duman sa Teachers Village sa Quezon City. May mga daradarang mga pagkakan bilang contribution maninda, digdi po sa community pantry. Pati supiin pidyan tabi sa Ligao City, nag-roll out naman kan sa indang sa diring community pantry on wheels. May mga libre pong groceries. Asin nag-adaptar man sindakan sa indang slogan na libreng paninda, handog ng pulisya. What about Daddy Cool? I'm crazy like a fool. What about Daddy Cool? Kasubago piga po tabi si Spokes Rocky, kung ano databi ang paninindugan kan palasyo manong digdi sa mga community pantry or pantries na pinagredtag. Ang sabi kan spokesperson kan presidente, sinusuportahan ninda ini pong mga community pantries na ini dahil ini databi ang konkretong manifestasyon kan espiritu nin pagtatarabangan o ining pinag-aapod niya tong bayanihan na ini po naging parte na kang kultura kan Pilipino. What about Daddy Cool? Daddy, Tatao man palang nag-imasmay ni si Ma'am Jocelyn. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Daddy, Daddy Cool. Nagluwas naman tabi ni press release ang Department of National Defense. Firmado po ini ni Secretary Delphine N. Lorenzana, manungod po dyan sa community pantry. Basaon ko na lang po ining press statement niya, press release. This is dated 22 April 2021. So, ungunyan. Sabi po ni Secretary Lorenzana kan Department of National Defense, kindness is everyone's color. Kahit ano pa ang paniniwala niya, basta taos-pusong tumutulong, susuportahan natin. The Department of National Defense appreciates and supports the initiative of these community pantries. We are ready to assist if requested by the LGUs and the DILG, and if necessary, to deploy the Armed Forces of the Philippines mobile kitchens where they are needed. O yugon mo an. O di pa na kay ni si General Parlade. Kinura mo sa niya naman pulang pintura sa community pantry. So sabi man nga ni baga ni Spokes Rocky, dapat na ngunya na panahon, magbigayan, bakong bangayan. Looks like a sugar in a plum. Plum, plum. So maski di po sa lokalidad niya to, kadaakol na po na nagruluwas ng mga community pantries. Show me emotion. Ang issue na sa natabi di Kuya John kung sustainable ba ini. Pero sabi man nga ni Patring, Sugar in a plum. midbid po nindo si Patring. Oh, head water run dry. Got nowhere to wash. Midbid mo primo si Patring. Old head water. Ini po si Patring, ang apelyido kay ni Non. Got nowhere. Siya po nag-organize ang kan pinakainot na community pantry duman po sa
of all names of a street, ang ngaran pa kan kalye, maginhawa. Remember one Saturday night. We had Nagtutubo databi ni si Patring na dahil man po ini o matinir nin halawig na panahon ini pong mga community pantry. Kasi mga pang-immediate ano lang ini, immediate assistance. Duman po sa mga kaimanwan yato na naapektaran sa inda pong pinansyal asin pang ekonomiyang kabuhayan. Ikaw nga ni po kimag-agom sa sarong lugar duman somewhere in Cavite, I think, na kumina siya ni na duman sa sarong community pantry, nagkuha siya din sarong latang sardinas, and then garo sarong patos-patos na tinapay. Alagad Kuya Jud, nagwalat nin 20 pesos. Nagwalat nin 20 pesos, tayo man sa nasukaya niya, at least yung 20 pesos niya, makakatabang na ito sa iba. Kaya dakulaon po sa tuyang pagtubod na ang mga Pilipino, pag mayarog kayo ng mga rimalaso, yaon dyan, ang sa tuya pong naturalesa na magtarabangan. Bakong magtarabagan. Yung naghaputabi manong uduman sa ito pong lakdang ni Congressman Salceda, manungod po duman sa pag-rationalize kang PhilHealth. Mataod-taod po ito pagkatapos lang ka nagkapirang hanap buhay. 30 minutos, makalis na an alas 4 nin hapon. An oras hatod sa Indokang. San Mig Light, 100 calories lang. Magaan sa tiyan. Drink responsibly. Nido 3 Plus. Todo Protect with Nido 3 Plus. Mas pinatodo sa nutrients and is the only milk with Lactobacillus protectus tulong respiratory defense. Choose Nido 3 Plus. Embassy Whiskey. Chill muna tayo. Microban GT. Para protektado ang alaga. Dapat 5 kasado. Mula sa Microban GT Disinfectant. Downy. May bango na tumatagal ng 24 hours laban sa amoy pawis. Dumating na ang Res Bakuna kasangga laban sa COVID-19. At dahil ang dating nito ay by batches din ang babakunahan. Sa Priority A na grupo, una na ang ating health frontliners. Susunod ang mga mahal nating seniors. Pagkatapos ay mga taong may ibang karamdaman, mga frontliner na non-medical. At susunod ang mga kapuspalad. Mag-abang lamang dahil may priority groups B and C pa. Patuloy nating suportahan ang Res Bakuna at maging bahagi tayo ng Bida Vaccination. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Si Juday po. And Luna! Mamis, kahit anong ibigay natin sustansya, sayang pag di na-absorb dahil mahina ang tiyan nila. Kaya mag-Nesto Grow na. The only one with Comfortis Grow, tumutulong para healthy ang tiyan. Kaya absorb nila ang sustansya. Plus zinc and vitamin C to help support immunity. With 3 balanced meals, Yan ang kompletong Nutri-Chan! Choose Nesto Grow to grow happy! Nestagrow 4 is not suitable for infant feeding and is not a breast milk substitute. Sizzling. Nagkakalakaga. Nagsasangaw. Nag-aaso. Ang dapat sa astig na init. Malipot. Nagyayelo na Red Horse Beer. Kusog kang tama pero bakun wasak. Red Horse, ito ang tama. Drink responsibly. Palamig ka muna, Dre. Bili na ng Red Horse Beer sa inyong mga suking tindahan. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Namibidan sa albay, dinadaba. Kanbanwaan sa mong congressman, Joey Salceda. Dakul na programa, gabos inaksyonan kan sa muyang congressman. Ekonomistang matibay, matinabay. Yan si Joey Salceda, padabakan masa, malalaoman. Joey Salceda, ibang iba ka, idol kang
kabataan, bidang-bida ka. Sa tudi albay ka ang tunay, handa pirmi sa pagtabang. Como puede ser Last night I dreamt of San Pedro. Okay, balik na kita sa satuyang programang 2D sa GB. Ngunyan pong Webes. Happy birthday karari tabi sa imo, Kuya Jigs. May you have many more birthdays to come. Tiring man kay Kagawad Salde. Dyan sa Katungawan, Kawit. Sabi ni Malo Atento Datin Claro. Dyan ini sa Las Piñas. Happy birthday databi kay Kagawad Salsi Abion Dalde. Dyan po sa Katungawan, Kawit, Manito Albay. Sabi man ni James Nipomusino or Nipomuseno, bation databi dyan sa Gabon, Pulanggi Albay, si Padipadi Portem. O maray na pong tabi sa imo, Padipadi Portem. Dyan po sa Padi-Padi kayo din ano? Padi-Padi Portem. Dyan sa Gabon, Pulanggi. Alayan kay James Nepomuceno. Kumusta man databi ang pamilya ni Sam de Los Angeles? Dyan tabi sa Barangay Santa Cruz, Kanaaman. Siring man ang Ilantos family. Si Sela Ilantos, digdida tabi sinda sa Tacloban. Siring man si Ryan, Ronald, Sam, Alvin, and Marjon. Aray na hapon tabi dyan sa mga Bicolano na yaon dyan sa Tacloban City. When it's time for siesta, you can watch them go by. Beautiful faces, no cares in this world. We're a girl and a boy and Sabi pa ni Sam de Los Angeles, batiyon niya manda tabi ang sa iyang agom. Dyan po sa Namantaw, Daraga. Si Ma'am Dayan Jean. Si Ma'am Dayan Jean at pamilya de Los Angeles sa Namantaw. Maray na po tabi sa inyo dyan sa Namantaw. they're not far away. Tropical, Kasiri na dyan sa may Anislag. wild and free. This is where I long to be. La Isla Bonita. And when the samba played, the sound would say so high, ring through my ears and sting my eyes. Your Spanish lullaby. Tropical, the island breeze, all of nature wild. Ngunyan po mga aldaw, saro sa pirming pinagiristoryahan tabi, iyo an manungod sa bakuna. Iyo an manungod sa bakuna. May nagaapot, arin ngaya ang pinakamarhay na bakuna, Kuya Jun. Ang simbag dyan, kung ano niya unang bakuna, iyo yan ang pinakamarhay. Kaya na dyan. Ngunyan, aramon tada kung si Isay ang pwedeng mabakunahan. Base digdi po sa pigluwas na guidelines or informasyon kan Department of Health Philippines. So mga dayda tabi na pwedeng bakunahan, yung primero, yung may mga edad na mas hababa sa 18 anyos. Kaya pag 17 anyos ka pa, sana, day ka pa tabi pwede mabakunahan. And then, so may mga allergy na tabi sa polysorbate, polyethylene glycol, /PEG o iba pang sangkap ng bakuna. Dahil ini ipaliwanag ta, dapat siguro ang magpaliwanag kani yung mga polysorbate, polyethylene glycol, dapat siguro pharmacist o doktor. So, igod tabing mga malubhang allergy, matapos na mabakunahan kan enot na dose kaniong anti-COVID na bakuna. Kung nagkaigo kamong allergy sa enot na shot, dahil na po kamo magpa-utro muna. Magkonsulta na po sa doktor.
Oni naman sa mga dapat i-postpone muna ang pagpabakuna. Primero, kung igwa ka kisintomas na arog kan kalintura, pigtatakigang ka dahil sa lipot, makulugan sa imong payo, medyo nag-abo-abo, may sipon, nag-susurusagrat asin makulugan sa imong halunan, makukulugan sa imong mga muscles o kalamnan, medyo madali kang mapagal. Asin nanluluyan sa imong pagmati, o dahi ka nanin panlasa, asin pamarong, and na didipisilan ka na nin paghangos, patigwa ka na nin mga rases, ipagpaliban na muna ang pagpabakuna. Ikadua, kung ika po may exposure sa tao na nakonfirmar o suspetsado na naapiktaran o naulakitan kan COVID-19 sa nakaaging 14 aldaw, dahi kang muna magpabakuna. Kung ika man tabi, piga dati ng pinagbulong, dahi ka po nagkaigwaking COVID-19 sa nakaaging 90 aldaw, dahi ka nang una tabi magpabakuna. Pagpaliban na muna. Asin iba pa po na kamugtaka na dahi kang una dapat pagbakunahan, lalo na ini mga buntis na nasa inot na kwarto. Pag sinabing inot na kwarto, first quarter, kansayin ng pagbubuntis. Asin kung di ka man nakakuanin kahit na maski anong klase nin bakuna sa nakaaging 14 aldaw, i-reset mo na muna, i-postpone mo na unan sa imong pagpabakuna nin anti-COVID vaccine. Oni naman tabi sa mga nangangaipon ni na medical clearance sali sa doktor mo bago ka bakunahan. Kung ika po may autoimmune disease, kung ika po na-diagnose na igwa kanin HIV o Human Immunodeficiency Virus, na-diagnose ka na may cancer, o nagpairarom ka na sa organ transplant, asin na presente, nagtutumar katabi ni steroids. And of course, kung ika po nakaratay sa kama, asin may hilang, sa laog na po nin anum na bulan. Dahil ka na, okay po mong una ni medical clearance. O ni naman ang pwede, pwede magpabakuna, pero kaipuhanin karagdagan na pag-iingat. Okay. Pwede ka ngayang bakunahan, pero kaipuhan ang karagdagan na pag-iingat. Sira sa ini, so mga may hilang tabi na may relasyon sa pagdudugo, o ito bagang dahil napupungpong ang pagdugo, asin na presenting nagiinom nin mga anticoagulants medicines. Kung ika po igwanin history nin anaphylaxis o malubhang allergy, may allergy ka sa pagkaon, sa bunay-bunay, sa bunay, o sa bulong, o kung ika may hika, pwede kang bakunahan pero kaipuhan ang karagdagan na pag-iingat, lalo na po na kaipuhan ang advice o ang ano nga rin kayo niyo, ang clearance sa doktor mo. Iya po, nasabutan tabi. Sabot. Oh, 43 minutos, makalihis na po ang alas 4. Igo ka dyan, tabi. Sabi sa kuya ni Kuya Jun, bahala ka na sa buhay mo.
nagahapot tabi manungod duman sa PhilHealth, kan nakaaging aldaw baga tabi piga diskutir niya na ini nanya nato ini alagad siguro dahil siya nakapagantabay kay ito. So uuliton niya to. Ini pong paninindugan na ini plano ni Congressman Joey Sarte Salceda sa pagra-rationalize o pag-aayos kan standards kan coverage kang PhilHealth. Ini po bilang reaksyon duman po sa nainot ng ipinahayag ni PhilHealth Acting Senior Vice President Neri Santiago na daida atabi covered kang PhilHealth ang mga bill o bayadan kan mga pasyente nayaon dyan sa mga hospital-built tents. So mga tulda sa nabagatabi, manoy nyo, dahil nga ni ita nagkaparuan na so mga ospital, nagkaagpo sinda sa luwas din mga tulda. Na kung sain, so mga COVID patients, duman na sinda, pigbubugtak, sagkod na magkaigwa, nin bakante sa mga kwarto. Pero while there, sa mga hospital belt tents na iniyo, pigtatawa na sindanin atensyon medikal. O sa simpleng pagsabi, pinagbubulong na sinda. Pinagbubulong na sinda while yaong pasinda duman naghahalat sa mga tents, naghahalat na magkaigwa ni na regular na kwarto sa mga ospital na yan. So, ini pong payag na iniyo kan opisyal kan PhilHealth na daida atabi covered kan health insurance sa mga pasyente na yaon duman nag-star sa mga tents sa luwas kan ospital. Taan rason, wara pa da atabi nin standard na guidelines or coverage standards kung ikayaong kaduman bubulong sa tent. Kaya dapat na out of your pocket mo na. Tadae man da ito nakasabay duman sa coverage kan PhilHealth. Holiday duman sa standard coverage kang PhilHealth, so mga pasyente na yaon duman sa mga tents, mabayad na sinda, hali na duman sa saindang mga bulsa. Sabi ni Congressman Salceda, dahil ngayon pwede. Kundi, iyan ngayang mga hospital belt tents na yan, iyan ngayang mga extensions na yan, kan hospital, dapat ngaya kasabay ang duman sa babayadan duman sa PhilHealth. Kaya ngaya irrationalize nindo yan dahil common sense ngaya. Common sense na dapat na ipasalo sa mga pasyente ang bayadan dyan sa mga tents na yan because extension man sa na yan kan hospital. Iyan po ang paninindugan ni Congressman Joey. Kaya sabi niya, irrationalize nindo yan. Pag sabi ko irrationalize, tawan nin luhikal na rason na iyan po makasabay duman sa standards. Okay, gwa na kita ni na 48 minutos, makalis na po an alas 4. Kan, ano palang tabi, so nag-request kayo ito na i-discuss girara. Yung mas na ito ang pinaka-essensya tabi na ang gusto sabiyo di kong Joey, na maski pa, yaon sa 10 pigbulong so pasyente kang COVID, dapat i-charge man girara ito. Bayadan man girara dapat kang PhilHealth ang ospital. Tayan po, extension man sa naiyan kan ospital. Iyan ang mga true tent na yan. Common sense, sinsya common. And kay puan, isabay na iyan sa sarong dokumento kan PhilHealth, tangani na maging giya kan gabos. Bako lang very specific na ospital, kundi sa gabos na ospital, naarog na po ka ng serbisyo dahil nga nito nagsusupay na ang pasyente kan mga ospital, lalong-lalo na duman sa Metro Manila.
Magayuno na an tinampudig di sa Rizal Street, maiwaso na. Maiwaso na baga, ano, nailim mo tabi yan dyan, nariparo mo yan tabi yan, Kuya John. Maiwaso na de. So tinampo, katapong na kan sidewalk. Katapong na kan sidewalk, so tinampo. Ang bida ka yan, mga pirang taon pa, katapong na yan kan atop kan City Hall. Okay, maray man tabi na pinagpapagayonan sa tuyang mga tinampo, pero dapat sa mga kasarabay kayan dyan ng mga features or facilities para sa seguridad kan motorista siring man kan pedestrian na mga individuals, dapat riparo man girarayo ibalik. Halimbawa dyan, siguro na riparo man ini ni Director Edwin, dyan baga tabi sa may AMEC BCCM, may tulay dyan sa Sagmin. Kaya ito naramduman ko na ang tulay na iyan sa gilid may elevated dyan na pedestrian parang catwalk, elevated yan, tado man nag-aagi sa mga tao, di ba? Sa gilid kan tulay, kanpig para espalto yan, nawara na itong elevated na ito garo catwalk, isinalida na sana kurit na pintura, mahabang kurit na pintura, na pag may minaaraging motorsiklo, nako, makakasabit talaga sa imo, masasabitan ka talaga ng motorsiklo. Ano daw kung kaagan girarayan ka itong elevated na garo catwalk baga, anday ko aram ang termino ka yan, basta pedestrian ano yan garo pedestrian ano pud kaan, yan catwalk. Burudon ka nga yan. Parang hindi mong yan nasabutan. So, saro yan sa mga riparo niya to, lalo nangunyan baga, na ang mga vehikulos niya to, wala to unaan pag-overtake. Kunyaon ka dyan sa gilid kan tulay na yan, naday naman ikaki mapapailihan na agihan mo. Tagaro baga nag-aragawa na dyan sa tao, tapos sa mga vehikulos. Dyan sa parting iyan kan tulay na arani sa Barandilla. Ano daw tabi ko na riparon iyan kan City Engineering Office or kan Second District Engineering Office, maray na pun tabi sa imo DE Warren Asuteya. Kapasyari daw tabi dyan sa imong Assistant DE. So mga tulay na nagkawarara na supigaagian kan mga tao, tatpig para takpan na kan sa yan na espalto. Kadakol po nagharapot ngunyan, ano nga ya, tutugutan so mga pistahan, ta mamayo na baga bako? Ano tabi an very specific na pigmamando sa tuya, manungod sa mga pistahan. So sa simbahan, garo nasa 50% lang ang capacity kan simbahan, ang tutugutan na maglaog, di ba? Pero paghali sa simbahan, pasiring na sa pagkatapos kan misa, mapasiring na sa lamesa, sabi ni BP Henry pagkaaga. Ano tabi an guideline? Halimbawa, ano ay ilingon ta dyan so capacity kan lamesa o yung capacity kan harong? Halimbawa, kung ang lamisa ngay apat katao sa naan na sarabay na pwede magkaon, kan normal na panahon, kung 50% na sana, di duwa na sana yan. Duwang tao na sana. Ano po tabi an very specific na regulasyon, manungod po dyan sa pag-ako nin bisita, kung tutugutan kan IATF during fiestas. Bastan sigurado ako na dayang barayli. Dayang paaralpugan ki ano nga ran kani kan bitis. Pero ang uro-arampangan after kang misa, iyan ang day niya to sigurado kung paano niya to yan mamamantinir na COVID compliant.
Maray na puntabi sa imo Charus, Ardales. Dyan tabi sa Civil Subdivision, CP Daraga Albay. Dancers may be on the floor, dear boy. Tiring man kay Manay Mili Bitangkor, dyan sa 2nd Street, Our Lady's Village, Bitaano, Legazpi City. When we sway, I go weak. I can hear the sound of violins long before it Oy, 6 na minutos na sana bago mag-alas 5. feels only. Dahil niya to aram na kanakaagi pala na aldaw, ining si Queen Elizabeth II, duwa palan ang nawara na mga mahal niya sa buhay. Enot bagatabi na binawian in buhay, an sa iya pong esposo. Agom niya si Prince Philip, ang Duke kang Edinburgh. Baka man pala ng pag-pronounce kayan Edinburgh. Edinburgh. Araw kaan. So nagadanso sa iyang prinsipe, sa iyang agom. And then habang gigibo pa lang tabi Kuya John yung funeral rites, nagadan man so sa iyang racing advisor. As in pinaka close friend na si Sir Michael Oswald sa edad na 86. Ini si Sir Michael Oswald bilang racing advisor, garo yun ini ang tataon advice sa Queen kung arin ang dapat natayaan na kabayo during the karera. Uyugon mo an. Igo palang kiaro ka na de. Ginibo siyang sir dahil siya po para karera. Racing advisor. Bago da atabi, naging racing advisor ini o si Sir Michael kan taon 2003, siya palan nagtrabaho na sa irarom kang ina ni Queen Elizabeth, ining Queen Mother, puon kang 1970, sagkod kang 2002. Iyo man giraray, tayo ni pala na mag-ina na ini o, so Mother Queen, tapos si Queen Elizabeth, mahiligon sa kabayo. Mahiligon sa kabayo. Kaya nagkuasin na ki-advisor, tayo ni si Sir Michael Oswald, iyon na ang trabaho niya talaga, mag-atamanin kabayo, tapos matibay ni mag-ukod, kung arin ang makaskaso na kabayo, na yun manggagana sa karirangan. Kaya dahil po sa araw kayan, nakabatiran kay ni Sir Michael, ginibo siyang Knight Grand Cross of the Royal Victorian Order. Uyugun mo. Dahil sa na po sa matibay siya mag-ukod kundi siya nakabayon manggana, nagi siyang Knight Grand Cross of the Royal Victorian Order. Kaya amigoon siya kay ni Queen Elizabeth. Nagadan siya po kan habang tatawan kan last rites, funeral rites, ini po si Prince Philip. Yes, I think to myself, what a wonderful world. Garo inabot naman kita kan sa tuyang pamamaaran, 2 minutos na sana. 2 minutos na sana bago po magtapos ang sa tuyang programa. Sumabalik kita po sa Sabado, petsa 24. Petsa 24 na kan tama ba ya? Ayo, 24 na po kan Abril. Makaskason sa ng panahon. Makaskaso ng panahon, mamayo na naman. Mamayo na naman, masunod Hunyo, Pasko na naman. Good afternoon pala kay Sir Rogie Abril. By the rivers of Babylon, there we sat down. Yeah, we wept when we remembered Zion.
Oy, sabi pala ni Alona Samonte Tumangan, maray na hapon databi. Siring man na pinapabati po nin happy birthday ang saya tapong bayaw na si Eric Valenzuela sa barangay Uson, Bakakelbaay, ali kay Efren Paswingos Jr. Si J. Louie naghihiling databi. Hain ka na tabi, Noy. Bueno, sa ngaran sa liwat ni Congressman Joey Sarte Salceda, kanikaduang distrito kang probinsya ni Albay. Sa ngaran ni Kuya Jun sa control. Asin man pagiriba dyan sa 2D Congressional Office. Ako po si Councilor Nong Dawal, nagsasabing mapasaindoan ka to ninungan in kagurangnan. Param, bye-bye, I love you so much. Sa indung nadangog ang programang 2D sa GB. Ang tabayanan giraray ang masunod na presentasyon kan programa kada aldaw nin Huwebes asin Sabado alas 4 nin hapon. Digdi sa DCGB. Salamat kan sa indung pag-antabay.